Biharo BJP tei JDU result kaham khlaimani khatungmao phasal sanja jorao Mandai hatio khlaijakha Bijoy rally. Manjakha Mandai mondolni tangphang yakchu Premanando Debbarma, GS Sanjit Debbarmano khobwi BJP ni tei kubun adongrok. A salni Bijoy rally chengjakha Mandai BJP tangnokni simi chengwi hospital chongmani jora. Aboni yagulono kok sanani thani khoroksa adong sakha Biharo 243 achukthaini bisingo NDA swkangjak 203 achukthai tei MGB eba Mahagathbandhan swkangjak bebagwi 34 achukthaio. Abo hai kheno Biharo BJP kwthalaijak haphang kaham result khlaimani abo swkango waisa phano nukyakho hwnwi. Aboni bagwino Tripura hasteni lukurokno kaisa kaham message rwnani muchungo. Abo wngkha BJP paimani abo semi final se hwnwi. Abo hai kheno phainai ADC chongbario bo BJP ni no joy wngnai hwnwi sakha khoroksa adong. Chwng tini chini yagra Mandai mondolni main karjaloyni simi chini Mandaini haspatal chongmani jora chwng kaisa Bijoy rally, hai khai Bijoy utsob chwng palaikha, khatung khajakhai, tamoni bagwi himale tini 14 November ni dino chini Bharat borsho o chini Bihar ni je 243 ta seat ni bisingo 204 ta moton chini NDA hai khe ba chini BJP ni je jut sorkar JDU bai bumper jit mane victory forever. Sara Bharat borsho o omo hai joy chwng kunu dino nukyakho. Oboni bagwi chwng khubui anondito, ullasito. Aboni bagwi chwng yagra Mandai mondolni pokho hoite bo chwng tini oro Bijoy rally khailaikha chini kwbangma karjokotorok twi. Chini norok saimano chini ADC ni bwskango bo chini chongmari tongo, ADC village tei ADC chongmari. Omo hai khaino o message tamo thangba chini Tripura basi rokno chwng o message rwna muchungo. Tini ni message mane semi final. Sudu semi final siming ya, tini ni message mane ei joy Tripura o bo je ADC chongmari o, tai ADC village chongmari o joy ni chit. Obo to jotono buji khna Tripura ni chini Tiprasa rok bo. Ei joy tamoni bagwi wngkha Modi ji ni je Sabka Saath Sabka Vikas, Ek Tripura Shreshtho Tripura. Tai chini Narendra Modi ni prithibi ni je neta, prithibi ni chini neta ni ranking o ek number chini Narendra Modi ji. Tai bini uporo kunu corruption kwrwi, biswo ni neta, chini prai Bharat borsho o chini BJP o 18 lakh ni upor chini BJP ni membership tongo. Prithibi ni se sorbobrihot party, not only India ni, prithibi ni se chini sorbobrihot party. Ei party no chwng chini ADC chongmari o bo chini Tripura ha o chwng ADC o chini BJP sorkar no charina nangnai. Tamoni bagwi himale takhuk tei bukhuk song anti incumbency norok nugwi tongo, kuno bosoro chini Tripura ha o Tripura ni Autonomous District Council o chini BJP kuno dino sorkar chaya kho. Onnano dol no chwng sujug rwkha, 88 93 no jut no rwkha, 2000 salo ruwa chinno bai chwng chini Horinath chongno chwng kwbangma sujug rwkha. Kwbangma rajnoitik dol CPM o chai thangkha, kintu chwng kuno dino chini ADC o chwng BJP no sorkar chari da mankha. Phaidi taklai bisa chini sorkar no Modi ji ni logi tongwi Tripura sani bo je bikas wngna tongmani je ukolok kwlai thangmani bigoto 5 bosoro obono chwng Modi ji no rohorwi Modi ji ni yakno sokto khai chwng ADC o bo chwng chini BJP no ma tubunai. Obono chini Tiprasa rok thani message tongnai. Oboni tinini chini media bondhu rok no hoite bono message rwnai. Chini oro obo siming ya. Tebo chini oro dole dole protekta din joining khai tongo. Bui sao fake joining. Chwng bastob khe phunuknai kuno dino BJP rok fake joining khai riya. बोलो भारत माता की। BJP। BJP। Biharo kwbang vote bai joy jukto khama bagwi Modi ji no hambai janogo. Biharo kwbang kwbang vote bai joy jukto khama bagwi Modi ji no hambai janogo. Tripura ha o bo BJP no chwng asonno ADC nirbachon no kwbang vote bai pairino. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang.